gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th in daan canɛ pal. Cäŋ ala cäŋ luaŋ kä Kuoth. Kɛn thaak ɛmɛ luɔ̱n thaak bäŋuan. Canɛ luny luaak Kuɔth kɛ kui̱ kuël. Kɛ ɣöö lät in banɛ lat tämɛ. Kɔn kɛ lat kɛ kui̱ ŋut ɛ kuël. Kɛ ɣöö kɛnɛ da̱ŋ rɛw in ca ro̱diɛn mɛk rɛy duel Kuɔth kä Presbytery wanɛ. Luɔ̱c bikɛ a puɔ̱ny kɛl. Ɛ ɣöö mi ci luny luaak Kuɔth. Lim ni ɣän ba lar. Kɛ bi la kɛ bi guɔ. Dodo jɛ riɛt nhiam. Ɛn dee lar kɔn. Ɣöö ca kɔn nyuɔ̱th mi gɔaa walɛ. Mɛn kɔn da̱ŋ rɛw cin ro̱diɛn mɛk rɛy buɔyɛ. Ɣöö banɛ kɛ ŋo̱o̱t gɔaa mɛn mi. Lanɛ lɛt kɔn ɣöö mi Kuɔth cɛ gɔaa. Ɛ jɛn mɔ. Ji̱ raan mi ci ben rɛy luaak Kuɔth, luaak kuën ɛmɛ mi kui̱ci ɣä. Ciötdɛ cɔalɛ David Duɔ̱ŋ-Wich. Dodo ɣän bo̱o̱th kä Presbytery wanɛ. Kä Presbytery Ethiopia mɛ dodo ɣän ba̱a̱c muɔɔrɛ tɛ thi̱n. Rɛy duel Kuɔth ɛ ti kɔn thi̱n ɛ tämɛ. Dodo jɛ ram mi lät kuën. Ɛ jɛn mɔ. Ɛ lot ɣöö banɛ wä kä lät in dee kɔn kɛ tok kɛ kui̱ kuël. Nhɔakä jɛ ɣöö banɛ palan mɛ banɛ tok kɛ thiec Kuɔth Nhial. Ba Kuoth Nhial thiec ram kɛl. Kɛ banɛ wä rɛy lät kuën mɛ mɛn guutdɛ. Ɛn ɣöö bi Kuoth Nhial bɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti mat kɛ la puɔ̱ny kɛl. Thiecä mandan Elder Mary Nyakuɛk Nyaŋuɛɛk. Mary Nyakuɛk Nyaŋuɛɛk. Lot ɣöö bɛ pal. Kɛ ɣöö bi nɛy da̱ŋ rɛw ti tin ca ro̱diɛn mɛk. Ɛn ɣöö bikɛ a puɔ̱ny kɛl niɛn walɛ. Kɛ thuɔ̱kdan kɛ pal ɛmɛ. Ɛn ɣöö bi Kuoth Nhial kɛ mat. Kɛ ta̱a̱ ciɛŋä ran kɛnɛ ciekdɛ. Lot ɣöö bi wec dhɔriɛn kɛ puɔ̱th ci kɔn ɛ ka̱mkɛ pal. Ci lɔcdä tɛth Kuɔth Yecu. Ca wä bi Kuoth Nhial kɛn piny. Kä kɛ lät go̱o̱ri. Kä kɛ lät go̱o̱ri kɔn ji̱ dapä. Kuɔr malä. Ɛn walɛ nɛmɛ. Ci nɛ la̱th thi̱n bi kua̱r-din. Ɛn ɣöö bi Nyadol ma jiök kɛn määtdɛ. Ɛn ɣöö bikɛ puɔth ɛ ji̱n. Kɔn buɔ̱n mɛ kɛɛliw. Ɛ ji̱n kuɛn ni go̱o̱r nɛyɛ. Dee nyiek ɛ kuɛn kɛ cäŋ däär. Dee nɛy kɛ Kuoth Nhial ni ji̱n Yecu. Ɛ luaŋdu kɛnɛ buɔ̱mdu. Bä rɛy kuɛn mi wal. Tin ca kɔkɛ bikɛ puɔth ji̱ dee gɔr jɛn. Gua̱di. Walɛ nɛmɛ. Kuɔt bun yɛn dee ni gɔaa gat mɛɛrɛ gat duɔth ber kä kɔn. Gua̱di. Ci nɛy thi̱n ɛ puɔth ci nɛy puɔth ci nɛy köp. Nyɔk kɛ mat kɔɔr ɛn puɔthdu. Gua̱di̱n kɛ wä bo̱o̱th ji̱n jɔk ɛ puɔth ɛ ji̱ nɛy mat kɔɔr. Kuɔr kua̱r kɛ ruëëc ruëëcni. Cikɛ rɔ mɛk. Gaat kɛ cikɛ rɔ mɛk. Kuɔr kua̱r kɛ ruëëc ruëëcni pa̱nykiɛn kuɔ̱c ɛ thiec. Kuoth ciɛkɛ walɛ ci nɛy ɛ ka̱m määtdɛ. Min cɛ nhɔk. Gua̱di̱n kɛ luäŋ bä kɛ ji̱. Kɛ luäŋ bä kɛ ji̱ Kuoth Nhial kɛn piny. Tin kɔn i̱ ca ŋun. Bi pa̱nykiɛn jakä kɔc kɛ gua̱th in tekɛ thi̱n tɔ. Män cikɛ cop nhiamda. Luäŋ kuɔ̱rdu kɛn gua̱th ti bo̱o̱th kɔ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n gua̱di̱n jɛn ciek cop ni Kuoth kä ciek Nhial ɛ gua̱a̱th kɔamdu. Teni kɛɛl gua̱di̱n kɛ nyiee kɔ diaal. Nhɔkä ci bi lar yɛ duŋ nhɔkä jɛ. Nhɔkni jɛ. Ruɔk kɛ nyiee kɔ ti gua̱di̱n kä kuɛn kɛ cäŋ däär. Kuoth cak yut ɣɔw. Kuɔn kua̱r kɛ ruëëc ruëëc luäŋ kuɔ̱rdu kɛn gua̱th ti bo̱o̱th kɔ kɛ ciöt Yecu kuɔn mi.